Ég er alveg rosalega mikið jólabarn, alveg sko mesta sem þú finnur. Þannig að það er frábært að fá að taka þátt í þessu verkefni Frostrósum og hafa verið að gera það undanfarin ár. Það er svo gaman að geta sungið inn jólin og finna einhvern veginn hvernig áhorfendurnir eru með bros á vör. Og þetta er alveg svona fastur punktur hjá mörgum að koma og láta Frostrósa syngja inn jólin. Og tónlist er auðvitað mikill partur af jólahaldinu og hefðunum hjá mér, eins og til dæmis ein plata sem fer alltaf á fónum, það er vínilplata, jólaplata Brunaliðsins. Og það er mitt uppáhaldsjólalag sem heitir Einmana á jólanótt, Diddú syngur það. Hann reyndar ekki í Frostrósa-prógraminu, en kannski bara næsta ári. Þetta er mitt uppáhaldsjólalag. Svo náttúrulega, svo bara fæ ég alltaf tár í augun á aðfangadag þegar ég er í messunni og heimsum bóli sungið. Allir syngja saman.